No japuka hag̃uánte upéva hína he'i oiko la ijabuelita Hablando, hablando de suegra tahýi. Heta kuñakarai a'ã la mayoría suegra meme. Ha che aikuaase mba'ére la suegra ndojehayhúi tahýi. Ha ndojehayhúi la suegra ña. Algunos he'i mba'e suegra jeýma hína he'i. Suegra jeýma. Opa mba'e, por ejemplo, chino ñe'ẽme la suegra aikuaa mba'épa. Mba'éicha la suegra la chino ñe'ẽme ñandu. Chismosa. Árabe ñe'ẽme la suegra. Árabe ñe'ẽme oĩ ahí la suegra. Mba'éicha la árabe ñe'ẽme. Ostorba. Mba'ére la suegra mante la crítica. Ay, mira con la yerno ahí ojapose la igusto la itepotýgui ha la suegra oĩ upépe ndekatúigui. Ah, hablando de suegra, te llega bucamie teĩ ñande amigo teĩ. Mba'ére buka ñandu. Ah, la isuegra omanomi tahýi. Omano la isuegra anga, pobrecito. Aikuaa moõpa omanomícha. Moõ omano la Oho isuegra. excursión-pe Jerusalén-pe oho omano upépe. Oho Semana Santa-pe la Jerusalén-pe. Ñandeja omano hague la Monte Santo-pe ha'e ñandu. Ha oho tahýi omano upépe ha upéi katu he'i la ifamiliakuéra oñerreunimbaite mba'e jajapóta la mamái he'i. Omano ha ñañotykátamante upépe he'i. Mombyry la. Osẽ la yerno peteĩ omopu'ã la ipo che. Omopu'ã la yerno peteĩ. Ndikatúi che suegra oñeñotỹvo Jerusalén-pe ha'e Paraguaya puro jaguerúta Paraguáipe ñañotỹ he'i. He'i la yerno ñandu. Nde ohayhueterei la isuegra. Paraguáipe ñañotỹta he'i no hay caso jahejávo Jerusalén-pe oñeñotỹ he'i. He'i avei ñandu. Omañamba hese la oĩva ichupe ohepývo la costo la eru hag̃ua la Jerusalén mboy millones la okostáta he'i. He'i avei. Apagáta che upéva he'i. Ya che che apagáta he'i la yerno. Che formidable la yerno ñandu. Kutu che áta he'i la gente-kuéra. Primera vez la yerno péicha icalidad hekakulamína che. Ohayhu la isuegra he'i ñandu. Ohayhu la isuegra mboy millones la ogastáta hína oruka hag̃ua mombyry. Claro, pues ñandu mboy la okostáta upéi eruka hag̃ua Paraguáipe hína. Ha upéi orukáta he'i. Oruka ñandu. Ogueruka noñe'ẽrei au che ára ojevela la hógape upéi oho oñeñotỹka hag̃ua. Oñeñotỹ la Paraguáipe. No faltái voi la paraguayo icurioso ahí. Ocurioseáta he'i. Ocurioseá chupe la Oho hapekuéri he'i chupe mba'éicha upi nde nde calidad-ite la nde suegra ni la epaga la millones ha egueru eñotỹka la Paraguáipe he'i. He'i voi chupe. No, icurioso lo mitã ñandu. Heta jey ogasta che ra'áto he'i chupe. Heta ogasta vyroei upéva he'i ikuentave agueruka añotỹka ko Paraguáipe ani aheja oñeñotỹ Jerusalénpe porque peteĩma tres días g̃uarã oikove jey va'ekue he'i. ¡Aplauso más fuerte! Ñandejára oikove jey va'ekue.